Oh iya. Gue pacaran di mana aja besok gue pacaran di kebon yakin. Saya gangguan ya kan sama cilaka dua raka dah. Kagak ada untungnya pisan. Bayangin, ini sepatu keras. Nah, salah make dah gue dah. Kirain mau jalan begini nggak apa-apa. Baiklah langsung kuli. Kuli mah manggul karung. Kuliah. Min, abang pergi dulu ya. Doain abang. Mudah-mudahan tahun ini abang lulus. Ya. Oh iya. Gue pacaran di mana aja besok gue pacaran di kebon yakin. Saya gangguan ya kan sama cilaka dua raka dah. Kagak ada untungnya pisan. Bayangin, ini sepatu keras. Nah, salah make dah gue dah. Kirain mau jalan begini nggak apa-apa. Ngomong apa aja ya? Biasa ngomong, masalahnya katanya dia tuh laki-laki yang baik, setia dan tidak akan mempermainkan wanita seperti Amina. Emang paling bisa. Kemarin dulu juga kan Cing Amina juga dia demenin juga. Ibu RT nyusul bareng sama Bu RW. Katanya ada rapat di kelurahan. Ininya Pak RT nyusul sama Bu RW. No. Benar? Iya. Iya kalau gitu. Ya, buka sepatu dulu. Buka sepatu udah jalan. Sila. Giliran gua mah kagak mempan pisan tuh ngademi. Bu RT nyusul nah. Malih. Ya, Bu. Pak RT di mana? Mungkin di sana. Suruh pulang, penting ada tamu di rumah. Lu kelihatannya lu mau rampet semua sih lu. Encingnya dia lu demenin. Lah, sekarang Eti. Eti kan. Coba, Pak, coba. Jadi Pamir bagaimana? Hah? Pamir. Lah bagaimana? Kan bagaimana? Masih biasa. Lah biasa dia mau agak gembuk. Apa? Ya. Ini saya jadi aneh Bapak nih. Kenapa? Tanda tanya. Kalau biasanya Pak, Bapak sering datang kemari. Pak, pagi-pagi begini Bapak datang kemari ada urusan kali? Ada urusan sama Pak Amir. Pak Amir mana nih? Hah? Pak Amir. Ada di dalam. Jadi dia perginya lama? Lah. Ada. Kagak kemana-mana, ada di dalam dia. Kira-kira pulang kan ntar? Kagak. Orang kata ada. Dia orangnya lagi di tempat tidur. Kalau gitu kita tungguin. Ya emang ada ditungguin kemana sih? Naik mobil motor ya? Naik mobil, naik motor. Orang nggak kemana-mana naik motor. Kagak kemana-mana ada. Emang Bapak? Ah begini. Ada kepentingan kali ya Pak? Ada penting sama Pak Amir, urusan PBB. Hah? Urusan PBB. PBB? Iya. Oh, PBB-nya di Amerika Pak? Oh. Tahu dia. Ah, bukan. Punya utang di Amerika, Pak? PBB itu pajak bumi dan bangunan, urusan pajak. Oh, bukan urusan ngamanin di Irak? Bukan. Ada apa, Pak? Kirain, dengeran saya di TV sering, Pak, PBB, PBB. Ini di Amerika setahu saya. Iya, kalau ini mah bukan urusan di ya di kita sini. Oh, ya iya deh, Pak. Nih kasih tahu datangnya saya kemari mengenai soal PBB. Ya, udah diomongin. Udah tadi. Udah. Amir, ini sesuai dengan tugas saya. Aha. Jadi dulu. Saya lagi bingung. Hah? Ada lurah mau ke rumah warga nih, pemimpin yang begini nih yang boleh dicontohin nih. Iya. Betul nggak, Pak RT? Berdua saya lurah. Pak. Gan, ngomong-ngomong ini apa minum panas atau minum dingin? Udah panas dingin lah. Lah, meriang dong. Maksudnya mau panas dingin sediain aja udah. Ah, Rin gak usah repot-repot lah. Enggak, kan kopi-kopi aja ada. Susu aja lah. Aku usah repot-repot susu. Jadi begitu, Pak Mir. Saya nih sebetulnya bukan nggak percaya sama pembantu-pembantu saya. Jadi mungkin ada sebagian warga yang kurang jelas atau bagaimana mengenai soal PBB, Pak Mir. Oh, PBB. Yang begini mau ngasih instruksi ke Urusan PBB nyampe juga kagak ya, Lot ya? Ya begini Pak, Bapak sebagaimana tokoh masyarakat, Tokoh, tokoh, bukannya tokoh. Tokoh masyarakat. Jadi kemana lagi saya kalau bukan kemari? Tanda tanyanya gitu Pak. Ya nggak, Pak? Ini mau nanya apa? Nanya apa kita? Oke, Pak Amir ya. Jadi mungkin Pak Amir kurang jelas urusan PBB itu kan supaya digalakkan pada saat ini. Jadi semua yang belum melunasi PBB itu harus lunas, gitu. Jadi masalahnya di PBB itu uangnya itu buatnya kembali ke kita-kita juga. Kan zaman sekarang ini berpembangunan, Pak Amir. Pak Lurah, ngomong begitu jangan di sini, bukan tempatnya. Saya bayar PBB, belum nonton tuh nomor berapa duit saya mesti bayar di PBB, saya udah bayar lebih dulu. Belum pernah nunggak, tanya Mali. Tanya nih, PRT nih. Gue pernah nunggak nggak? Lu cengar-cengir aja lagi. Emang saya kira kali juragan mau dibawa ke PBB. Mau ngapain PBB gua? Kalau gitu bayar PBB, bukan PBB. Saya salah denger. Ya, kalau memang begitu saya cuma sekedar pengontrolan aja, Pak Mir. Pengontrolan, pengontrolan. Ya, Pak. Kasih penyuluhan sama pengontrolan itu jangan orang yang udah ngerti buang-buang duit. Iya, masalahnya kan begini. Jadi saya tuh setiap saya berbuat begini, di saya ini kurang beres, Pak Mir. Pak Lurah kurang beres? Iya, di aparat saya ini kurang beres gitu. Lu kurang beres? Pak RT kurang beres? Jadi begini, Pak. Jadi yang mana maksudnya saya datang kemari, ya enggak? Jadi beberapa warga banyak yang belum membayar uang PBB. Lah. Gitu. Jadi malah Pak Amir aja juga di sini dalam pembukaan saya ini belum ada. Masa ampun. Kan gitu, Nah, Pak. itu. Gitu. Yang bener aja. Ya setiap saya datang ini justru itu. Lu bayar kemana lu? Maaf, maaf, maaf. Pak Lurah, maaf, Pak Lurah. Ini PBB uang bangunan. Iya. Uang bangunan udah rapi. Ya ini nyatanya di saya ini kan masih kosong. Apa si Mali? Udah rapi, Pak. Kalau nggak percaya ada suratnya. Ambil, ambil, ambil. Wah, itu minum dulu, Pak, minum, Pak. Ada Ya, suratnya, masih. Pak. Pak, ngomong-ngomong itu, Pak. Dua kali tadi tadi lu suruh gua duduk, sekarang lu suruh gua minum duluan. Minum deh lu. Ini Pak Lurah jangan sembarangan dong, Pak RT bilang saya belum bayar PBB, enak aja. Saya selalu bayar. Saya selalu, hak saya tahu sebagai warga negara. Mesti bayar PBB, saya bayar PBB. Betul. Mesti bayar sampah, saya bayar sampah. Mesti bayar keamanan, saya bayar keamanan. Betul nggak, Pak RT? Iya, sayang ini nggak ada apa-apanya nih. Ya! Iya, justru yang saya pentingkan itu, Pak Amir. Sebab di saya ini belum masuk, gitu. Apakah itu- Dikemanain duitnya? Catatan ini dikemanain? Sembarangan, jangan fitnah orang. Ini kan? Tuh, ini bagus ya. Ini apa tuh? Udah belum. Maaf, Lurah, kalau saya emosi sedikit. Oh, nggak apa-apa, nggak Soalnya apa-apa. bukan apa-apaan, jangan jadi fitnah dong. Betul, betul. Masa orang paling kaya di kampung Bengek kagak bayar PBB, bikin malu aja. Orang yang mana-mana kagak bayar PBB, diragukan kewarganegaraannya. Nah, Tuh, ini. lihat tuh. Lihat nih, lihat nih, PBB, lihat tuh. Oh. Saya nyoba. Pakai kacamata lagi bacanya. Maklum matanya udah warahum. Mau dikubur. Ngeliatin apa? Iya bener, Pak. Apa? Ini sudah lunas Pak Amir mengenai soal PBB. Iya, ini kan tanda pelunasannya udah diterima. Ini Pak. Tuh. Jadi Bapak benar, Bapak benar ini. Nah, sekarang gua benar, tadi gua Iya. salah. Betul ini. Iya. Jadi Bapak sudah membayar. Ah. Cuma dari ini yang datang kemarin siapa? Maling, maling. Ansip. Iya. Maling, maling. Maling yang datang. Ansip ini nggak beres, Pak. Nah itu, ini kan kalau begini udah ketahuan. Ketahuan, Berarti aparat namanya. saya yang kerjanya kurang benar. Itu, Pak Amir. Mestinya Pak Lurah begini, kalau umpamanya ngutus orang atau suruh pembantunya, baik itu Hansip, Pak RT, maupun RW, kalau diserahin begitu, kasih jangka waktu umpama sebulan atau 2 minggu, mana? Tanya, di sini udah bayar belum? Kalau belum, balikin. Gitu jadi ketahuan. Ini jangan malah- di buku melompong, stempel sedikit begini, kagak ada nantinya apa-apa. Malah bukan setiap setiap itu, malah setiap hari kan memang ada jadwal. Jadi giliran si dia, giliran RT ini, giliran RW ini, kita memang ada jadwalnya, Pak Amir. Kalau begitu kan, Gitu. ini Ansip monyong yang kagak bener. Apa? Mali yang kagak bener. Jadi Mali. Sama Mali. Bener-bener Mali? Mali yang ambil tuh duit waktu saya di pos ronda. Yang ambil duit beneran Mali? Mali. Hah? Iya. Mali kan? Iya. Ngomong sih. Ngomong-ngomong begini Bu Ati, jadi saya kiranya nih nggak begitu lama ini. Oh. Ya, Pak RT ya. Manis nih. Dekat-dekat Aminah jadi manis. Manis, ininya mah pahit. Sekarang.